Спасибо. Кырдьаҕас туоһун дьакатааҥы эҥэрэ итини этэн бу уонна Вилюйский округ диэн бу улахан эмиэ историческай кинигэни туттарабытын көҥүллэр. Кининэн хеттерэбит бу биһиэхэ дьиттигэр олорон ньургутаннарбытыгар. Көмө буолан Бүлүүнү биэрэн, онон ити куоратынан бу куоракка биһиги хеттуон киһини ыҥыраммыт эмиэ Тыгын Дархан диэн республикаҕа бастакы ниэмэнтээх рестораныгар, президент рестораныгар киллэрэн аһатан диэтэн хеттуон оҕонньоттору, эмээхэттэри, мытыс дириэктэрин, сопхуос специалистарын этэ эмиэ күндүлээн кэлэн бүгүн эмиэ бииргэ биһи манна олоробут. Бу маннык дьоннор баар буоланнар биһиги үөрэ көтөһөйдөрбүтүнэн Дьокуускайга ЛГ олорун сатыы тирэтиллэн Бутуоһундаах олорон дэтэн республикаҕа биллэрбит бу Павлов Григорий Иннокентьевич. Онон биһиги хаамай улахан наҕараадатынан кинини улаханнык хаҥарбаккабыт, өссө даҕаны үөрүйэхтээх. Онон бу биһиги киниэхэ Эмэргээйи почетный грамотатынан наҕараадалаан туран, үрүҥ көмүс медаль биэрэбит. Бу эмиэ ааспыт бырааһынньыкка хойутаан кэлэн эмиэ уол оҕо курдук баттааман хайдан даҕаны сүүрэн кылабачыйа сылдьар. Отой күнү түүнүн араарбакка, онон бүгүн күн үтүө күн киниэхэ эмиэ Бэлгээйи бочуотунай грамотатын туран биэрэн туран эмиэ бу биһиги эмиэ бэлэхпитин туттарабыт. Дьоннор кыраҕастык олороллор, онон Александр Капитонович Бат, предприятие МГ зам главы администрации диэн дуоһунастаах. Онон да дуоһунаһы улаатын улаатын үтэн. Ол киһитин бочуотун грамотатынан уонна эһэ билаанынан наҕарадалыыр. Оҕото да элбиир, сүөдэ да элбиир, дуона да Биир турутугар Эра, Васила, Хибилигин тыллары тааһы олорон эбит да. Таарыстан олоруккула. Хибилигин тыллары Бу Элгэһэн хос кэмэ Үөрдээх үтүөлээх киһи Бииргэ үлэлээбит, бииргэ үөрэн-көтөн, хомолтону бииргэ үллэстибит дьоннорум, табаарыстарым, ити үрдүкү даҕаны салайааччыларбыт кэлэн мустан олорорбут, бу көрсүһэрбит даҕаны сүрдээх үчүгэй көрдүк. Ону бу инициатива көтөҕөн маннааҕы дьаһалта этиэххэ чисто бэйэм астынан турабын ол аһылык суоҕуттан кэлэн аһаары буолбатах ото хайдах бэйи-бэйэбитин көрсүһэн билсэн да бар үчүгэй көрдө. Так бу Хоппуос, биһи хоппуоспутутун туох даҕаны уруйаҥҥа республикаҕа улахан баай хоппуос, кыахтаах хоппуос этэ. Кини хаһан даҕаны тон ити курган периодуннай диэн биһиги ааҕабыт. Ол периодуннай уонна бу Ленин уордьаҥҥа тиийэн наҕараадалыыта тыын эстэн турар. Дьиҥинэн Ону биһиги бу кырдьаҕастары күлүүн ылла, хоппуоскуну эһэн бараҥҥыт, отугутуһу уйа бараҕыт дуо диэн. Биһиги ол онно хоппуос баар да буолуутугар, суох да буолуутугар хайдах даҕаны дьайар, уонна киирсэн кыайар кыахпыт суох буоллаҕа дии. Ону эһиги билиэх барыта билэн олороҕут. Так манна буоллаҕына Оттон дьэ тоҕо үөһэттэн ол холобур дьайыы туоҕунан туохтаабытай эстибитэй диэн этэр буоллахха манна биһиэхэ табаарыспыт бэйэбит уолбут Касьянин Ыстаххан үлэлээбитэ. Мин бу хоппуоһу ыһаары таххан олоробун диэн. Барыта истибиккэ буолуо. Онон ыһыллыахтаах. Оччоҕо биһиги итэҕэйбэт курдук гынар бастаан. Онтон кирдик отто бастепенно хоммукка тиэрдэн Дьэ ыһыллан хаалта. Ну коллектив дьиҥинэн ыһыллан баҕарбат. Ол үрдүнэн дьэти тус-туспа нэһилиэктэн ааттаан, оттон биирдии ыһыллан, ыһыллан турабыт. Онон баран эмиэ бу хойут өйдөөтөххө, бу баран иһэр политика ыһыллаатахха, эрдэ тарҕаспыт эмиэ иһин да курдук. Билигин биһиги биирдии хаһаайыстыбаннан олохпутун булан олоробут. Ити холобур Тойбохойун билигин ыһыллар буолла мэлдээн буолуо этэ. Ону да баайбытын ким үөрэн, ким мыынан, ким дьа ол туохтаан үллэстэн, ото дьэ билигин олохтоох олохпутун булан олоробут. Ол баасатыгар бу нэһилиэгинэн барар буолан, ото нэһилиэк Куруйаҥҥа бастыҥ нэһилиэк. Туох баар көлөһөммүт тохтон тутуу бөҕөн туттарбытыгар ыһыллар турар ол Фактически ыһылларыгар да тиийэр. Ыһыллыннын да ыһыллар, хуох буоллун да хуох буолар. Ону итиннэ да биһиги этиэхтээхпит. Итини үчүгэйдик ыраастаан гынан олох хуох буолбут да хуох. Аҕаларбыт онньоһолорбут. Ол кэнниттэн дьэ бу кэлин Элгээһэ пост торуктанан чэчири хайдан үөскээбитэ. Отутугар хаһыный ите дьөгөр халлышаппытын курдук, эбэтэр халлышаппытын курдук, Элгээһэ куор дьолугар уонна бу биһиги түбэ дьонун дьолугар Эбэ Махсыр Журалып кэлэн оҥорбут киһи. Онтон олор бу кэлин 1905 сылгаттан икитэр Хрущев былаас киирбитин кэнниттэн биэн таһымнарын катаҕа таһаарбыттара. Ити дьоннору биһиги хаһан баарын нуохтаахпыт уонна бүгүн көрдөһөм ата Уйбан Уйбан Уйбанович Дьөгүөрэп так Михаил Николаевич Рова ити курдук специалистара хатта үчүгэйдик арааннар ити аан бастаан хос сүүһэттэн уонна продукциятын Эркэй Дьөгүөрэбис Эркэй Эркэй Дьөгүөрэп уонна матырыйал туох кинилэр кылааттара бу билигин хоһу тахыынан үөскэппиттэрэ. Ол кэнниттэн чаттар Ол хоппос ыллыытыгар ата миэннэр бат, орохторо кэлэр дьылахалышаппытын курдук хоппосутун мамыргылыы бараат туо хоппос мамыргыта дуолатыгар Дьокуускайга бөллөрү тылтаннар бааллар хоппос хоппос ыһыллыбатаҕа хоппоһоттон туохха үөһээ турар тэрилтэлэр дьаһаллартан туох үһү буолбута. Олортон ол баайын буолан оттон манна хаптай дьоннор ылбыттара. Олор оттон туохтаан бөрөтөн нэһилиэнньэ хоробул ити үүнээйи ыһыаҕа элбэх техниканы ылбыта ол нэһилиэнньэҕэ билиэн турар. Ол туохтаах турар. Онон ити туохтарга оттон биһиги Стадион Коммунистическай членабын. Онон бүгүн биһиги бу хаҥа олох отуйа кирбиитэ олоҕу уларыйыахтаах. Ону хаҥа олох туоҕары биһиги хаҥалыы киирсиэхтээхпит. Онон бу кабараттан дьэ ким кыахтааҕын үлэлиэхтээх, доруобай буолуохтааххыт. Уонна үчүгэй баҕа бу бырааһынньыктаах Оны бу туоһу көтөхсүөҕүн. Толоон Боруотутуонан үлэ кылыннаах дьаннаах Өлөксө киирэн олорор, Һээн Васильевич Кэркээх киирэн олорор, Уйбаан Киркэлээх, Өндүрэ Киркэлээх, Һэмэн уонна ол ким эмэ киирэн олороллор Кирина. Туох да үлүөрдээх бу дьону дьон гыммыт диэбиккэллэри толоон-толоон дьоннор киирдилэр. Онон дьэ бу киинэ делегацияларын салайааччытыгар бу аамаҥна эмиэ республикаҕа Волга массыынаны диэн ким да көрбөтөх буолуохтаах. Волга массыына бириэмэ кэлбитигэр, эсикэ бириэмэтигэр остук туунаһай түбэт Нэрэн Саатырынаах Николай Сааманнай дьэкэриллэригэр Хоргун туойан былыыгар Николай Николаевич үтүөтэ үбэтэр элбэх. Нэрэн туохтан аттыбыттан дьэ Николай Николаевич Махталбыт тиэрдиэхпин баарын уонна бу манна кэлэн көлүөнэ көрсүһүүлэрбит Механиаппан наһаа үчүгэй маны тэрийбит Красноярскайга уонна Александр Николаевичка туох тааһара махталбын тиэрдим. Отут Бу Дуолаах тиэмэтигэр Спирдона Мария Владимировна иннэ бостуунан үлэлээн биһиги айымньы ыйдарга суох даҕаны үлүгэрдээх ыйдыан, тыһыынча киһи ыйдын ахтаныан уонна туох да кыһын үлүгэрдээх үлэни үлэлиир санаатахха бу Дуолаах тиэмэтигэр үс-түөрт көлөннөн ыйдан ууккуэттэн Булбуттартан от тиэйэн, күөх харахтан от тиэйэн уонна түгэрдээх иилэ аһан, соҕотоҕун тиэйэн, тиэрмэн таһын бүтүннүү ыраастаан, номуоһун буолаах киллэрэн үлэлиир этим. Аны санаатахпына, чахчы үлэлиир этим диэн киһиргэниэхпин баҕарабын. Билиҥҥи дьоннорго тэҥнээтэххэ, биэс киһи үлэтин үлэлээн олорбут эбит диэн толкуйдуубун. Ото кырдьык, ону иһин иһитиэммэри Спирдонова Наастаммыт дьоннор мин үлэм государственнай үлэлээн эмиэ онно мин кылаатым баар диһэбин. Пиэрмэ үүтүгэһиныгар туох да көхтөөхтүк бу хороҕо кэргэн үөһүн аатыллар буолар. Оттон дьэ кырдьык ол саҕанааҕы үлэһиттэр бары, элбэх үлэһиттэр, үчүгэй аатырбыт үлэһиттэр бары күүстээх үлэни көрбүттэрэ. Онон хоппуос Хаамай төрүт тэниитигэр үлэлээбит дьоннор манна бары кэлэн олороллор, мэхээсээтэктэр даҕаны, сүөһүлэһиттэрэ даҕаны, атын исписийэлиистэр даҕаны үтүөкэннээх Үөрэҕиттэн бэлэхтээ диэн ырыа. Киэһэ марҕалар киирэн сүүтүөн иннигэр Эптиибэтэх кылаастаах көрөбүттэн бэлэхтэ Уалан бу сиргэ кэлбит кэрэ айылҕам кэрэлэрэн баргын дии кэрэбиттэн бэлэхтэр. Онон дьара барыс алыска тылла бериэххэ. Күндү доҕоттор! Элгээһин инитэ күүс-үктэлгэ сылын туолар үрдүнэн эһигини бэйэҕин аатыттан үсүрэхтэн итии күҥҥэ эҕэрдэлиибин. Көмөйүн Таанныбыт! Мин тайам ыйанакка тайам кылынуска даҕаны махтана санаам суох. Мин бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ убайдарбар, эдьиийдэрбэр бэйэм бииргэ үөскээбит көлүөнэлэрбэр Оттон холкуос үлэлээн ааспытын маҥнай тэрилтибитин Тоҕо диэтэххэ, ханнык баҕарар отоллохпутугар бөлбүтү харайыы буолбакка, бу төрөөбүтү бэлиэтээһин диэн буолар. Ону ол курдук өйдүөххэ наада. Хаһан баҕарар улуу дьоннору бэйэ төрөөбүт күннэрин үйэ үйэ да буолтун иһин, икки да үйэ буолтун иһин барытыгар бэлиэтии олоробут. Ол курдук ото биһи уордьаннаах республикаҕа улаханнык аатыран олорбут холкуоспут төрөөбүт күнүн бэлиэтии Музейга халлары. Той дааласка. Букатын били бэһэ туоҕу хотоноһуох хотон туттар этибит. Оҕуруотуох эрэ оҕуруоттуот, дьиэтуох эрэ дьиэ туттар этибит. Угун ыһырыттахпытына аҕалар бөрүүтэ бүрүүтээн кэлбитэ. Олорно түүннэри үлэлиир этибит. Кэлбиппит. Ол ол киһи бараммытын дэҕэннэ биһи хасыһы олдонер курутар этибит. Эҥин да гынар этибит. Оруттахпытынаттан дьэ аҕа дойду сэриитэ бүттүннэ тутуу. Итиэннэ дьаасылла дьаасылла тутуу. Уотаһуох уот тутуу. Үлэ хамнас өрөгөйдөөбүтэ. Онтон халгыы үлэлээн туохтааппыт. Онтон Хапсыгайдыр эрбии. Ол хамнаан ытырга тиийэн кэлбиппит. Онтон дэрэтэ. Уонна төрге бэрэбинэ бөҕөнү кэрдэрбитин таһаллар этэ. Бөсө тутуллубут харааһы кытта көтүрэн киллэрэллэр этэ. Апалааны космос этэ. Үлэлээбит үлэм манна элбэх буолуохтаах. Киирэн ордук урньанан киирэ турбута киирэ турбута. Оннук бу үлэлээх хамнаан кэлбитим. Онон дьэ оттон үлэбэр үчүгэйдик үлэлиир этаатым, үтүө уостаахтык. Уонна мин алаппын холбос уһулларыгар хоппос уһулларыгар тыраахтыран наалатылар. Маннаата Түүбүт оҕонньор. А? Түмүктүүбүт. Тылы толон Доктор Батаха кысыняbe. Оҕонон баран мин этиэм этэ тон кыдьаах дьонно хаһан баҕарар Урукку көлүөнэтигэр бэйэ-бэйэни өйөһөр этибит, билиҥҥи да көлүөнэ оннук буолара буоллар диэн тухары бригадирдаан дьуоҕалааҕы бастыҥ ферма оҥорон, бу Элгээйи холкуос диэн мин ордьонун ыар тылы этэрийэһинэн холоруокка таһыгырарыгар барыта билиэһэ уолбун хачыны барытын төлөөн иһэбин диэн бу гынан баран тугара туох рабочайдара бу быдьыгар киирэн баран Дьаманан киһи хайдах үлэлиэҕэй, киһи өйдөөн көрүн. Бу директор хаччы көрдүүр, Барбока Степанович баһаалыста 2 мөлүйүөн. Дьэ 2 мөлүйүөннэн бу 40 үлэһит тыана биэрэгэр Дьаха тахча алкоголы. Это Успасыма менен бердиге да. Тамара Ивановна оргорун олорор. Спасибо. Яра манна пропагдай мактар олороллар да. Бука манна баколокта Онтан биир эрешевикка, эрешевик дииллэр, туох дииллэр. Онон дьэ бу баһы хаҥарар бой. Маалтетин кыра остулаты. Это бак. Чувашсоту. Başka tanıdıklar. Vurun. Hemen alacağız. Агра robot. Hebilemen onun rahatı tanı, tanı tekke. Bu Иван Никита Алексеевичка. Наҕаралда титтәне. Яна ким дети? Иван Петрович куан. О, жаһаамай уоппартаттан да хаамай ама кыдьаҕастара. Эгэ аска калды балла дия тавру. Мурат курду дия. Яна. Спасибо. Яна, эбилеген ити эпетерлер бүгүн тылы бермен атына айдата булган олантан Мин биригэдьиирдии да сылдьыбытым, управляющайдыы да сылдьыбытым, дьон элбэхтик. Боруоста ынаҕы сиһэ кэдэҥниэ дылы дьэ дьэ ол хан Мария Ульбова. Таанан биэриҥ, таанан биэриҥ. Россия! Иванов Владимирга Куртаатыттан асчыттан генеральный директорыгар. Павел Николаевич Николаевич, Сайланы ырытан ырыппыталаан уҥа хаан бырааттаатар иһин Павел Николаевич Николай Николаевич Павловка! Николай Николаевич Павловка! Алан өссө махтаныахарын Павловка! Дьоро күммүт, үчүгэй күннүүмүттэн үөрүн, көтүн, өссө оннук олорун, үөрүн, өркөөбүт тыллары үөрүөххэ. Ким атыыларар, ким машинанан барар, Гаттан кибет күндүгэ життар бытыгар кутараттан толоонтон кэрбеттигэ життарка эге үстүгэ күнүттэн ититин истиңник мактанабыт үйөрөбүтө көтөбүтө кыттыбыккыт туһугар. Давасир алыным, бухалары. Кепсет олорун. Барытын бии-бии түһэрэн. Билбэттэр, мен бастығы дизелист. Тылынан эҕэрдэлиэбин. Бэйэтин ортосуругар. Дьонно тугатыахтары олох. Баҕана? Баҕанан өлгөйө охтохторуттан олор бу курдук үчүгэй олохпут. Уонна өлгөйө үчүгэй буолан тугар тан бара оккуотун оккутуллар.